Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law, 2024 ni December shata 15 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Hta Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Dingdung ginwang ginjaw kata nga hpyen yen ni hpe ginjaw lakawn lanawn salang ni December shata 2 ya shani kaw nna, Putau ginwang kata shanu nga ai hpyen yen ni hpang de sa du kawan ai lam nga ai re. Ginjaw lakawn lanawn komiti salang ni sa du kawan ai lam gaw, hpyen yen dabang shagu galaw lu galaw sha lam hte seng nna sa du kawan ai re. Dai sha n-ga hpyen yen kata na mung shawa ni hpe mung zuphpawng nna n-gun jaw ai lam ni galaw ai hta, n dup yang hpyen yen mung shawa ni gaw, yi sun hpe sha grau nna n-gun dat galaw sha ai rai nna, lamu ga n kaja ai majaw galaw lu galaw sha ai lam hta mung, grai yak hkak dut dang wa ai lam nga ai hte, machyi makaw byin wa yang mung, tsi mawan n law ai hte, tsi sara ni mung n law ai nga nna zuphpawng hta ya na zawn salang langai tsun ai re. Nang ta, ta lai wa jang, anu mana le sai. Ning re majaw, tsi makaw, amsha lam hta, gai gaw ai hku, wa wa le. Kalang kalang, htam gaw, gaw shagu, zan le, wa wa le, hkying a jan hta, tsi mawan, na nau, n lu le, nga gaw nga, tun mung n law sha lai i. Ndai na sara wun ngu na ma yak hkak. Dai majaw ndai tsi jaw gaw, hpe e mai byin yang gaw, sara wun langai hte e, dai geng hkak ai hku, tawn da ya tsi le, law law le hku tawn da ya yu mu ya. Taw na hkak na kun ngu na mai tang, tun yu le yang gaw. Ndai zawn, bum-myi galaw sha ai kaw, mung shawa ni mung, grau pu ba ai lam re, dai majaw anhte mung shawa ni bum-myi hta hkauna hpe grau madung dat let galaw wa yang grau kaja na re sha n-ga, namsi namsaw hpun hkai ai lam ni hpe madung dat let, sut paga langai hku mung mai galaw ai lam, ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti ningbaw du kaba Lama Zau Raw ya na zawn tsun ai. Gaw woi woi grau grau matsan wa yak wa, hkara ni hte galaw sha ai. Dai majaw hkauna galaw sha ra ai, ngu na ngai gaw tsun. Hkauna galaw sha gaw, gaw nhku wa, ning nga na rawt jat wa. Ginra kaw e htap hkup ai, gun rai mai tai ai, hpe i, anhte yawng jawm gun dat na hkai na. N mai dut sha ai gaw, anhte manu n lu gaw gaw, shing na htaw wa htaw sa matu yak ai gaw, chyu taw nga de wa nya dai gaw, hkrit gaw shatai nan yak ai. Bai na, nang gaw lama mi hkai da, shi gaw lama mi hkai da, ngai gaw lama mi hkai da, dai hpe gun rai gun na shang gumhpraw shatai na ma yak ai re majaw gaw, gumhpraw shang gumhpraw mai tai ai, gun rai mai tai ai hpe e, lama ma hpe anhte gun dat na hkai na, hkau chyinghkang anhte gun dat na hkai na kun, salui anhte gun dat na hkai na kun, ga shadawn na ra i, ndai zawn re hpe i, lama ma hpe i, kahtawng ting anhte gun dat nna, dai kaw e, shang gumhpraw a matu gat rai mai tai ai, gun rai hpe lu pru hkra galaw na, dai shang gumhpraw ma lu na. Ya na zawn sa du kawan lu ai hpyen yen dabang ni gaw, Putau ginwang kata nga, Hpung Ngai Yang IDP, Salang Yang IDP, Ndup Yang IDP ni hta sa du kawan da sai lam Shi Sawk Um a pungsin shiga jaw da ai re. Hugawng ginwang, Wuntup Bum ginwang daw kata, Wuntup Bum hkamja rung ni kawn woi awn nna, hkamja du hte ginwang komiti salang ni lawm ai hte, Jamaw ginra ni hta nga ai mung shawa ni a matu hkamja lam ningmu jahpaw jep joi ya ai lam galaw ai hpe chye lu ai. Lapu Hka, Welaw, Sanlummaw ginra kata kaw nga ai Lusha Seng, Hkumhpan Seng, KTV shara kaw bungli galaw sha ai ni hpe madung hkamja lam hte seng ai hpaji jaw hkaw tsun ai hte, ningmu jahpaw nna hkamja lam jep joi ya ai lam galaw ai hpe na chye lu ai. Hkamja lam jep joi ai lam ni gaw hkamja lam hte seng ai hpaji jaw hkaw tsun ai lam ni galaw ai hte, HIV kap ra ana, simbum ana, hepatitis B paw, C paw ni n byin na matu sai jep ai, kap ra ana lu sai ni mung, grau n sawng hkra, si lu si sha ai hpe mai galaw ai lam, hpaji jaw hkaw tsun ai lam ni galaw ai re. Ya na zawn hkamja lam jep joi ai lam hpe, lai wa sai December shata 15 ya shani kaw nna, galaw hpang nna, 5 ya tup hkamja lam jep joi ai hte, hpaji jaw ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng galaw ai re lam, sinna shi tang madun da ai. Sumbuyang ginwang, Makaw ginwang daw, Daihpa Ninghtawn, Laja Bum mare, Elegan Nawku Jawng Wang kaw kani malai, hkai masing ka bawngban hpawng ni mu jahpaw ai lam galaw la lu sai lam nga ai hpe chye lu ai. Kani malai hkai masing ka bawngban hpawng hpe Sumbwi Yang ginwang kawn woi awn nna, mung mare masha ni a matu hkrung grin ai sut masa ngu ai bawngban ningmu jahpaw hpawng hpe December shata 12 ya shani kaw nna 14 ya shani du hkra galaw ai re hpe chye lu ai. Mung shawa ni a lu sut lu su nga mu nga mai, sut su nga lu na matu, kani yi sun galaw sha ai mung shawa ni yawm mat wa na matu, tinang lu da ai htingbut htingra lamu ga ni hpe gara hku akyu jashawn na, lu da ai dusat yam nga ni hpe gara hku makawp maga let, rawt jat wa hkra hkang sing lu na matu, kani malai hkai masing ka bawngban hpawng ningmu jahpaw ai yaw shada lam hpe Sara Hkamung Pan Awng ya na zawn tsun ai. Anhte mare buga hta e nga ai mungchying mung shawa ni, sunwang n lu ai ni, sunwang hpe lu ai mungchying mung masha ni, lamu ga n lu ai ni, lamu ga lu ai de, nhprang sut, yam nga n lu ai ni, lu wa ai de, anhte yaw shada rai na, ndai wunkat hpe galaw ai lam rai nga ma li ai. Ndai bawngban hpawng hta shang lawm ai mung shawa langai mung shi a hkam la lam hpe ya na zawn tsun ai. Shang lawm sharin hkam la ai marang e hkam sha lam gaw, anhte ndai magam bungli ndai sharin hpawng hpe byin tai hkra shakut shaja ya ai, madi shadaw ya ai, anhte a mungdan asuya hte sara sara ni yawng hpe grai chyeju kaba re, hpa majaw nga yang gaw, jaw ai wa hte hkam la ai wa hkrak tup re ai sharin hpawng rai taw nga ngu hpe mu mada ai. Anhte mung shawa masha ni, ndai ginra masha ni, gaja wa nan ra kadawn nga ai hpaji ni hpe sa sharin ya ai sharin hpawng nan rai taw nga ai, marang hka mung i, hka hpawk mung, langai hpra tau su tau su re na hpring tsup wa ai zawn, ya anhte ndai gaw nnan hpang wa ga rai sa, ndai kaw na, ndai zawn e sharin hpawng ni hpe jahkring hkring anhte mungdan asuya hku na galaw wa yang gaw, galaw ya wa yang gaw, anhte ndai mungchying mung shawa ni yawng gaw, ndai tinang a ginra hta lu da ai anhte a ginra kaw na anhte a sut nhprang sut rai ni mahkra hpe chye jai lang wa na, anhte myu sha ting yawng gaw sut su nga mu nga mai ai hkru kat ai ni rai wa byin tai wa na re ngu na hkrak tup sha na kamsham ai myit hpe hka myit kraw hta byin tai wa ai hkam sha lam hpe hkam la lu ai, ngu tsun mayu re, grai chyeju kaba sai. Matut nna galaw sa wa na shawng lam masing ni hta mung, tinang ginra kata na lamu ga, hpun kawa ni hpe gara hku tatut makawp maga nna, gaw sharawt sa wa ra ai lam ni hpe mung matut tsun dan ai lam nga ai. Lamung, Jawngkawng, Makaw, Panep, Sinlung, Lajabum, Tarung, Tahkyet, Hkalung, Tasit hte Shimbu Yang mare kahtawng 11 daram kaw na hpung woi sara ni, ninghtawng salang ni, ninghtawng myu shayi ni, mare masha ni yawng marai 60 daram hpe Sumbwi Yang ginwang up hkang du salang kaba Nja Naw Seng kawn chyip magup mungga shaga ya ai hte, kani malai hkai masing ka bawngban hpawng hpe angwi apyaw hte galaw ngut kre la lu sai lam, sinna shayi tang madun da ai. Samung ginwang ting na Lisu Hkalup Hpung ngu nna, sasana shang ai shaning 100 ning hpring jaw masat poi hpe Namhpak Ga Lisu Hkalup Hpung kaw nna woi awn nhtawm, Namhpak Ga Lisu Nawku Jawng hta December shata 15 ya shani hkying 10 chyen aten kaw nna hkying 1 PM aten du hkra hpawng nawng mang hpe galaw la lu sai lam chye lu ai. Hpawng hta Sagaza malai, Namhpak Ga kaw na hpung woi sara kaba Rev. Hkun Nawng kaw n-gun jaw mungga shaga ai hta, Samung ginwang kaw Lisu Hkalup Hpung sasana shang hpang wa ai gaw lai wa sai, 1921 ning kaw nna hpang wa ai rai nhtawm, sasana nnan hpaw hpang wa ai labau kadun hpe Namhpak Ga Lisu Hkalup Hpung a sara kaba Rev. Nhkum Tu Ja kaw nna tsun sang lang dan ai re hpe mung chye lu ai. Hpawng lamang poi hta Dinghta ginwang ginjaw tingnyang up du kaba Hpau Je La Tawng hte komiti amu madu salang kaba Npawt La Htung, masat kru dap ba up du kaba Labang Brang Tawng ni hte Samung ginwang ting na Lisu Hkalup Hpung a hpung woi sara ni hte Namhpak Ga ginwang ting na Lisu Hkalup Hpung mungchying mung shawa ni yawng marai 600 jan daram sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam shi sawk aze tang madun da ai. Laisa dwi hpe yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.